Orgasmit. Nej. Kukippajutit. Naamik. Katilerpit? Wow. Wow. Aina, umma. Aallartippugut. Kalaallit News aallartippoq, isiginnaarluarisi, uanga Evelyn Lopez. Uanga Kelly Nora Olsen. Uuma una issiavissuaq. Soorlu taamaakkaangatta. Immikkut. Ja. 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 Nå. Ullumikkununa susoqartoq? Tassa nalunngilarput Inatsisartut ataatsimeeqqammersut. Tassa. Hans Egede imannak ingerlasimagami. Hans Egede illuaneeriarlutik. Ja. Oqaluffiliarsimapput. Ja. Qupanukut sorpalussimasoq. Tassa qupanuk Sassuma Arnaanut ataqqinnikkiartorluni oqaluffimmi iserusunnani pisimavoq. Ja, tassa imannak oqarpoq Qupanuk Olsen oqaluffiliarneranni ilani nammineq sangusimavoq Sassuma Arnaanut. Tassa inuit tamarmik inissaqartikkusullugit taavalu aamma siulini ataqqinninnermik takutitsiffigerusullugit. Ila torrak. Ila taannapajuk. Qanoq isumaqarfigaarput? Tassa uanga inissaminiippoq. Ja, allanalaartunnguaq. Aamma takuakka TikTokimi ikkussilluttaasut. Tassa social mediani angalaarput. Ja. Suu. Ja. Tassa aamma nalunngilluinnangarput. Kiisami borgmesterinnguujugut. Aha, kiisamerujussuaq sivitsuutilaartugut. Tassa sapaatip akunnera kingulleq pingasunngornermi imaalluta. Uu, inissinnialillassapput aallakaatitsiusaarluta. Ja, taava utaqqigaluaratsigit taava kisianni suli inissinni. Sunaaffa aatsaat sapaatip akunnera ingerlareerpat inissinniartut. Ja. You know? Kikkummita iserpat? Tusarusuppigit? Qaa. Aana. Tupaallannartortaqalaarput. Uu. Tassa borgmesterillu inissipput Kommune Kujalleq Malene Vahl Rasmussen. Ja. Nå, taanna inuusuttunnguaq. Taanna inuusuttunnguaq. Ja. Sulilluarnissassinnik kissaappassi aamma ilissi Malenekkut. Avannaata Kommuniani Lars Erik Gabrielsen. Yes. Ja. Qeqqata Kommunia Malik Berthelsen. Asi taanna. Kommuneqarfik Sermersuumi Avaaraq Olsen. Ja, uagut borgmesterissarput tassa. Tassa, suu. Ja. Taava aana tupaallannalaartortaa. Kommune Qeqertalik. Borgmesteritaaraluarpoq Aqqalu Reimer. Tunuarporli tassa massakkut Frans Lundblad. Borgmesterinngorpoq. Aha, ja. Sooruna tunuarsimasoq? Tassa social mediani imaalaarama. Arai. Ja. Takuraa. Ja. Tassa allappaa. Takilaartumik taanna alakkarusukkussiuk paasisaqarnerusukkussi soorunami. Aamma illit alakkarusukkukku. Qanoq, sooruna? Ja, uagut pisussaaffiginngilarput. Tamanna eqqaanissaa nammineq, ja, alakkarnerput. Misissuilaaritsi, you know. Start, ja. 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 Tassami aamma. Una malittarinagu immaqa pillattaalernikuuarput aamma social mediani malinnaaffigineqartorujunngornikuusoq takusinnaasaq malillugu. Nuannarineqarpoq aamma akerlianik peqalaarluni. Suna eqqartorpiaq? Reklameqartarnerput. Immaami massakkut. Tassa viralinnguusalluni. Imaannaasalluni. Oo. Ilimaginngeruttorlutigu. Ja. Taamarsuaq. Ja. Qujanakkut. Tassa reklaminnguit. Yes. Takulaariartigit. Ilinniartunngorusuppit, ilinniartunngoruillu kollegiarusullutit. Taava neqeroorut ilinnooqqissaartoq. Aajuku. Ingannginnerni allap errugassai errulaaginnassavatit. Analiivippit? Nå, anartarfiliaruit saleqqaalaaginnassavat. Saleqqaarnissaalu nakerivallaanngikkukku ullumikkut periarfissanik ulikkaarputit, soorlu Katuaq, Brugsen, Nuuk Center allarpassuillu. Feestereerlutit inernut apuutinngitsoorsinnaavutit tummeraqangaarmat. Inigisanni pisatarpassuatit inissaqanngillat, siniffiilli kisimi inissaqarpoq. Kummeqarnissat pisariaqarluarpoq, tassami sialleraangat natinnguit maasaqarfissaannaasarmat. Allaqatigisalerik. Allartipagut. Ja. Sunama, nå ja, aamma Trumfi. Trumfi? Ja, Trumfi. Uanga atia, inuttaa ersinarnermi atialuunniit taarusukkunnaarnikuugakku pingasoriaq taagutsigu Noeqalaaq. Ja. Taamaammat Trumfi Amerikami aamma akerliussutsimik takutitsisoqarpoq tassa. Inuit amerlasoorsuit tassa. Ja. Trumpimut Elon Muskimullu akerliupput. Ja, ja. Tassalu social mediani nutaarsiassani amerlasoorpassuarnik takuneqarsinnaapput. Tassa ukunaniipput New York City, Chicago, Los Angeles, Washington DC, taava Seattle, Miami, amerlasoorpassuillu. Taajorlugulu hands off. Ja. Hands off. Ja, aamma takuara Amerikami imaattorsimasut, qanormaa. Misissuititsisimasut, Kalaallit Nunaat pillugu, soorlu Trumpip imaattoq tassa tiguarniaramiuk, taava isumaqataanngitsorpassuupput, 28 procentiinnaalu isumaqataallutik. Kakkaak, kakkaak. Taava ilumummi sinneri akerliullutik. Ja. Ja. Tassa akerliussutsimik takutitsisut aamma ersarippoq nuannarinninngitsorpassuusut. Ja. Taavalu aamma illoqarfissuit angitigisut. Ja. Inuppassuarnut ulikkaajusallugit. Ja. Imaaqqallutik, alai, akerliuvugut. Ja, naamik. Ja. Nå, sunaana aamma Wolf something? Nå ja, tassa imaattoq Amerikamiunaasiit biocenterimi klonerisimasut. Immaqaluunniit tassa Amaroq, nungunnikoq. Dire Wolfimik ateqartoq, uummarteqqissimagaat. Qanoq ilillutik? Tassa 10.000, taanna ukiut 10.000 sinnerlugit soorlu you know. Taava taakkua kiutaa atorlugu, taavalu Kigutit. Ja, kiutaa atorlugu taavalu niaqua skull, qanoq taasarpaa? Qarasaaq. Saanikuminia niaquaniittoq atorlugu, DNA tigoriarlugu, tassa uummarteqqissimavaat. Tupinnarujussuaq. Ja, pingasuupput taakku. Angutivissaq marluk arnaviaq ataaseq. Taava soorlu taakkua Game of Thronesimi amaqqut taamaattut angisoorujussuit. Ja, qaqortuun. Ja. Anginerupput amaqqumiit nalinginnaasumik. Ja. Au! Ja. Au! Ja. Tassami aamma ila nunarsuarpummi eqqumeeqimmat. Ja, eqqumeeqaaq. Eqqumiitsorujunnillu misigisaqartoqartarmat. Ja, ilumoorputit. Taava sananikuuvugut aamma ersinalaarsinnaavoq kisianni aamma tissinalaarsinnaavoq. Tassa UNEQ. UNEQ. Eq. Takussuarpunga. Atagumi immaqa. Piareerpit? Ja, una allaqatiginanginnias. You know? Taanna takusariaqanngikkaluarpoq. Una. Ja. Tusarpisiuk? Suna? Naa. Klavan Jensenimiikkami. Kingklari. Taanna maanna kussussisaq. Oh, kussuppaatit immaqa. Qassaqanngitsoorpunga. Taanna kussussisartoq. Taanna. Paasigunarpara. Suna? Auskus Claire Jusissuaq. Soorlu forbandet. Oh. Kussuppaatit. Taava susoqarpa? Ja, kussutsinngilanga. Aa, qujanaq. Ja. Kussummi. Isertugaatikka kisianni tamaasa taajorpai. Oo, isertugaatitit. Suut isertugaatitit? Sooruna uanga nalunngilakka. Ilarsui. You know? Taanna oqaatiginikuusaat. Ja. Taava ila oqarnikuugama ilualliornikuullunga sivitsortumik. Sukuluuna akissaqanngilanga. Aap. Kisianni oqariarmat 850-iinnalik. Taamaal. Ataata peroritai. Naa, kammaginerpaasami ataataat. Ima. You know? You know? Kammaginerpaasappit? Isumaqarlunga uanga kammaginerpaagit. Naa, naa. Alla. Anika. Anika. Ja. Ila ataataama, ataataama inequnavaa. Ja. Ja. Ima taava soorlu oqalulluni. Sunaana. Malussapugut. Tusaavisiuk? Suna? Sunaana. Naa. Tusaasaqarpunga. Suna? Soqanngilaq. Aa, immaqa qarasara. Ja, immaqa qarasara. Nå. Fantasilaartarami ilaa. Taava, ja. Ja. Aa, qanoq, ja. Ja, tassa ilaa nalunngilarsi qalasi passuterujoortari ilaa naamalaar. Tassa. Tamakku allaat paasillugu nalunagisuuna? Nalunngilai. Ilumoortummarsinneqarpugut. Suna tusaaviuk? Arlaannik oqalualuttoqarpaluppoq. Girl, inoqalaanngilaq. Immaqa. Nå, ersipunga. Immaqa ima. Mumma ersilerpunga. Nipaqanngilaq, ersisariaqanngilaq. Josefinema ikani, ikani. Kinaagami naamik asaasorput. Naa, inoqanngilaq. Asaasorput maani. Isinngilat suli. Illu, isinnginnama. Ja. Uanga sorsorugaluarput. Naamik. Alakkartigu ersivunga. Illit alakkaqqaappallaannaruk. Okay. Ajunngilaq. Malissuarput. Tassamersuaq. Ajunngilaq. Malissuaq. Uppernarsissavara. Qaa susoraasiinuna? Uus taamaattarpasittoq. Sinialerpaatigut. Suit? Suit? Sumik? Nej, nej. Sumik? Qernertuinnaq takuara. Sumi? Ikaanni alakkalaartigut. Naa, uanga, naa, uanga. Kisimi takusariaqarpoq. Illu. Naa, uanga. Qaniarit. Qaniarit. Takusariaqarpoq. Kisimiitsiarpisinga? Kisimiitsinnasinga? Sumi, sumi. Hej, hej, hej. Ipaarsaarluta. Aattaq. Sumi, sumi. Ikani. Ikani. Sumi. Ikani. Sumi. Taakku tortarpunga ernumanasi. Ersivunga. Uumma takuju taakkua. Taanna kasak naneruumik eqqortikkami. Ajunnginnerluni. Unneqqarikusalluni Clavon Jensenimiissimalluni oqakissaa. Aa, ia. Saniani arai. Arai, arai. Taavalu illit ersivigit isiginnaarakku. Ja, tupalaarpunga soorlu tusaasaqallattaanermut. Kisianni uanga tissiginerulaarpara. Ja, ja. Aamma nanerusumik toqqiteriasaarami. Ja, ja. Ja, tullianimita. Tullianimita susoqassua. Ila. Tassami nangeqattaartuuvoq. Ja. You know? You know? Ja. Taava aamma nalunngilarput Arctic Circle Race pinikuusoq Sisimiuni. Nå? Ja. Qanorooq, qanorooq. Tassa Nanna Møller, 100 kilometerimi. Ajugaavoq. Woo! Pilluarit ingasaqaatit. Taava angutini Majak Hallmann. Ja. Ajugaavoq aamma. Ilumut. Kisianni. Kalaallit. Ja, kalaallit. Tamarmik kalaaliupput. Ilappajo. Ja. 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 Taava aamma kisianni uanga una torragilaariga. Ja. Tassa Nanna 2 timer 31 minutsilu. Qassit 50, 58 sekundilu apuussimavoq. Taava Majaq Heilmann 2 timer 32 minutter 4 sekundilu apuussimalluni. Kakkaak nikingalaaginnarlutik. 8 sekundimik nikingapput. Kairaingas. Assorsuaq. I'm not, I'm not, I'm not, girls, I'm not, girls, I'm not. Girls, girls. Woman. Wowie. Ja, taakkupajuit. Assorsuaq. Tassa sapiittorujussuupput aamma immaqa nammineq nuannaralugu nuannertorujussuuvoq, silaannarissalaartorujuulluni, you know. Qanilleq. Ja, 2 timer. Qasujaappulli. Ja. Ullumi uanga 1 kilometer arpanniaraluarama aamma naamik anersaartoq qatuttarumaarmat. You know. Ja. Taakkupajuit. Ja, assorsuaq. Taava aamma kikkummaa. Unneqqareqqinnaartuutinnguagut. Ja. Ja. Ukua. Ukua. Tassani nalunngilara. Ja. Tassani nalunngilara eqqartulaarniaraat allasiortarneq. Ja. Tassa aamma nalinginnaaleraluttuinnarmat. Ja. Ja. Qujanarmik taava eqqartorneqalaalertoq uanga. Ja. Soorlu illit. Ai, isertulaarpunga. Ja. Kisianni, ja. Ja. Takulaartigit. Tassa ilumut. Ila ullumikkut immaqa allalerisarneq. Taavalu heartbreak. Yes. Kærestesortarpugut tamatta. Qassinullu nukioqaraluaraangatta. Taavalu immaqa tamatta qanoruna heartbreak, qanoruna kærestesoreeraangatta tigusaripput. Immaqa eqqartulaarsinnaavarput. Taava uanga allalerinermut nappaateqarnikuuvunga. Ima paasillugu uffa aappaqarlunga allalerisarlunga. Taanna nassaarinaveerlugu why. Imatuunngitsoq inersimasunngorlunga taanna pikkoriffigilerpara allalerissannginnissara kisianni inuusuttuaraalluni. Ja. Taavalu qassitut sunngiffigeqarlungami suli taanna atuuttarnikuuvoq. Ja. Illit taanna misigisarnikuuiuk? Immaqa allaseersimammat taava allaseeriarqimallugu. Ja. Taava kisianni silaarussimatilluni apagaqarneq. Kisianni naa. Naa. Imatut. Ja. Ingasanngilaq. Taamanimi illit soorlu paasigakku silaqarnani aalakoortilluni aparsisimasoq. Illit taamani qanoq misigisimavit? Eqqaamaviuk? Immaqa oqaannaraanni siullermik misigissutit qamipput. Taava tassanngaanniit aatsaat kingusinneq oqallisigivarput. Taava. Ja. Ungasilaarnermik eqqaamarujussuanngilara. Ja. Misigissuseq kisianni soorlu. Naa, it's not worth it. Ja. Ja. Ilaa qanoruna ilaanni tassami allalerisimatillugu ilaasa ingerlaannaq isumakkeerfigisinnaanngilluinnarlugu qimattarpaat. Ilaasa, okay. Taanna taanna tunngaviulluni uanga aamma pisooqataasimassaanga paasivakkit, isumakkeerfigivakkit. Taava immaqa eqqartueqatigiilluni tamakkua pinngitsoorniarutsigit siunissami qanoq iliussaavoq nammineq aappariittut. Ja. Ila soorunami apeqqutaasarpoq aappaq qanoq ittuinersoq kisianni immaqa nalinginnaasumiunngitsoq kisianni aappariittut nipilersoqatigiittarpugut. Imatuunngitsoq, imaattussagiga justify qanoq oqartarpat. So, allalerineq imaattornianngilara. Nå, aappaajuna taamaammat. Ja. Soorlu paasinarpoq allalerimmat. Taamaattussaanngilaq qanorlu. Ja. Ikkaluarpat. Yes. Allaleриnngujoorlutni misigigaanni allat soqutiginarsigaluttuinnartoorpata, arnaappata, angutaappata, Instami, Snappimi allatigullu pissanganartorsiorusoommeraanni. Uanga isumaqarpunga taava aappaq oqarfigilaarlugu. Yes. Shit, uaniippunga. Yes. Sooruna. Imaassinnaavoq atoqatigiinnerput pissanganarnerulaartariaqartoq. Ja. Imaluunniit tunngaveqarluta peqquteqarluta allanut ujartuisarpugut. Soorlu ulluinnarni immaqa sulerineq ajorpusi mobiilerujooq. It's boring. Ja. Taava oqaloqatigiillusi soorlu sunaana iluarsisassaasimasoq. Taavalu imminut tatigisinnaaneq allasoornavianngilanga. Ja. Soorlu allasiortartut immaqa uanniineripput. Oqaloqatigiinneq aallartissinnaavara i stedet for ujartuilluni. Ja. Aamma ila ullutsinni ajornannginnermut ajoraluartumik allalerunissaq. Ja. Taavalu allalerineq aamma suua. Taanna eqqaasinnaavarput. Uppernarsineqarnikuuvoq imaluunniit oqaatigisaqarpoq allaqateqaannarneq allalerineruvoq. Eqqarsaateqarneq takorluuineq allamik arnamik angumilluunniit allalerineruvoq piareersarnerugami. Taava taamaammat ima atoqatigiinnermiinnaasaqanngilaq allalerineq. Taava ila ullutsinni platform assigiinnginnermut sulaarlutalu ugguuna sunaluunniit nassaarisinnaasaratsigu allaqateqartarneq. Isumaqatigiikkujussinnaaneq arlaannaap pilluni. Taamaammat aamma teknologi unamminartorisinnaagunarpaa. Ja. Aappaqaraanni. Ingammik soorlu angutit ila arnanik likerinersuit, alt muligt. Taava paasinartarpoq aappariinnermut tassani ajalusoortitsisoqartarnera. Taava immaqa najorniinnaraanni ningarujussuarnerit. Ja. Meeraqaraanni meeqqanut sunniuteqalersinnaallutik. Ja. Soorlu generationikkaarluni immaqa. Ja. Ja. Soorlu uanga nammineq generation angajoqqaaqarnikuuvunga allalerisartut. Taava uannut meeraallunga takusareeriarakkit uannut pissusissamisuuginnarnikuuvoq taamaattoq. Ja. Kisianni nammineq perorlunga paasigaluttuinnarlugu annernarpoq. Allalerineq, imaluunniit paasillugu allalerisimasoq aappaq. Ja. Taava sooruna nalinginnaasoq. Ila. Taamaammat soorunami aappariit isumaqatigiissuseqartarpoq nammineq asaasalerlugu åben forhold. Aamma tamakku qanoq kati su kati aamma ajunngilaq. Kisianni aamma inoqarami suna annernarsuarluni allalerisoqarsimatillugu. Immaqaliaasiit aamma allalerinnginnermi oqaloqatiginiarsinnaavat. Åben forhold qanoq isumaqarfigivigit? Ja. Soorlu. Ja. Ila. Pissanganarpoq aamma taanna. Ja. Ja. Ila taanna apeqquserneqarsinnaagami aamma ila inummut ataatsimoortussiaavugut. Imaluunniit nuna assigiinngitsunik partnereqarsinnaasugut kisianni ataatsimik asasaqarluta. Ja. Ila tamakku eqqartorneqarsinnaarsuarput. Nammineq inatsisiliortoqarsinnaagami aamma aappariinnermi. Soorlu allalerineq, allalerinerunani kisianni misileraanerulluni aappariit silarsuaq. Ja. So, immaqa ammasumik eqqartortarnissaat, allalereqqajaavunga, allakukkujuppunga, ja, taamaaqqajaavunga una sunerpunga, kisianni tassunga qanippunga, oqaasinnguilaarluni. Immaqaliaat aappat aamma piumasoq. Ja. Illit nalerujoorrit piumaruttortoq. Ja. Immaqaliaat nammineq aamma allalerikkusussinnaallutik imaluunniit, ja, pinnguaqatigiissinnaallutik allapeqatigalugit. Who knows? Ila kommunikation. Lige præcis. Taamaammat taanna ammasumik unneqqarissumik eqqartuisarnissarput. Yes. Qamani qamanilu suut aalanersut. Ja. So. Ullumikkut aamma iluartaak eqqartulaarlugit. Ila. Ja. Ammanerusumik aamma taakku eqqartorneqarsinnaapput. Immaqa aamma. Ja. Iluaqutaasat naaquttortut. Tulliani immaqa heartbreak eqqartulaarlugu kærestesooraangatta qanoq ittarpugut, sugaangatta taamatut qisuariartoortarpugut, suguttalu immaqa qanoq ajunnginnerusumik anigorsinnaavarput. Ja. Ja. Assa. Pingaaruteqaq tamakku eqqartornissaat. Assorsuaq, tassa ilisarnarput. Ja. Ja. Aappariinnermi aamma soorlu ammasumik eqqartuinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taavalu soorlu nalinginnaasorujussuugami ila kanngusunneq. Ja. Taava kisianni soorlu eqqartueqatigiikkaanni immaqa aaqqissinnaasoq. Ja. Ammasumik eqqartuinissaq pingaaruteqarpoq. You know? Maani taama ammatigisumik. Kisianni, ja, kisianni ilumoorputit. Ja. Ja. You know? Ja. Tassami. Aamma. Aa, okay. Aamma una apererusullutit, illit spillertarnerlutit? Ja. Suna spillertarpit? FIFA. Aa, ja. Tassa immaqa isiginnaartartunnguagut ukua. Kingullertigut oqallattaasarpunga FIFA-rtarama. Arsaattut tassuuna nalunngipajaartarpakka. Taangutaateqarama arsaattuinnaavittut. You know? Ja. Assaa tammatallappunga eqqartoriarakka. Uanga soqutigivallaannginnakkit. Tassa kingullermi malugivara. Ja, ja. Kisianni uanga aamma spillertarpunga. Sunartarpit? Apex spillertarpara. Sunaana? Nå, sorsuttuun. Ja. Taava kisianni nuannarsorujussuuvoq. Fortnite uanga nuannarivallaanngilara. Ja. Kisianni nalunngilara isiginnaartut amerlasuut nuannarisaraat. Ja. Ja. Fortnite uanga misilinnikuuara. Ajorsakulanermut. Ja. Aa, sussa. Nalunngilara aamma massakkut eventiusaqartoq, Sabrina Carpenter imaattoq. Qanormaa, ilagalugu. Ja. Fortnite? Ja. Taava soorlu erinarsorsinnaalluni. Taamaammat inuusuttunut tulluartorujussuuvoq. Assorsuaq. Ilumoortumik aamma, ja, siuariarsimaqaat. Fortnite-ikkut. Ja. Tassami aamma ila assigiinngissuseqartaratta. Taava soorlu nuannarisugut, soorlu illit FIFA nuannarivat. Ja. Uanga nuannarivallaanngikkaluarlugu. Aamma uanga nuannarisakka illit soqutigivallaanngilatit. Ja. Kisianni soorlu assigiinngiffigut aamma ataqqisariaqarpoq. Ilumut. Tassa illit nuannarisatit uanga nuannarisariaqaat, you know. Ilumoortumik. Kisianni soorlu inissaqartillugit. Ja. Ja, ja. Nå. Naanialissaagut. Ja. Uanga suli oqaluunnerulaarusukkaluarpunga. Uanga. Ja, aamma, you know. Ja. Kisianni uanga ajorinngilara. Uanga soorlu introvertiulaarama. Soorlu. Taamaammat. Malugineqarsinnaanngilara. Uanga ajorin. Naak. Aa, massakkut. Ja. Okay. Kalaskanius tamaanga killileqaaq. Evelyn Lopez eqqaamagisiuk, illit immaqa qanoq ateqarpit? Okay, Evelyn Lopez eqqaamagisiuk. Qujanarujussuaq isiginnaarassi, yes. Kalaskanius tamaanga killileqaaq. Pingasunngorpat tulliani 21.00 takuss. Wow, that was some, yeah, bouncing. Bouncing. Ay, unarsaq allaqatik. Isumaqarlunga angutaateqartoq.